Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. Greetings in the mighty name of our Lord Jesus Christ this wonderful morning for another session of the Miracle Do Happen program. Wherever you are tuning from, from the comfort of your home or from the office, or you tuning in from your Facebook, My TV Facebook page, we take this time to greet you in the matchless name of our Lord Jesus Christ. And we thank the Lord for the opportunity, and we thank the Lord for your life, for tuning in this morning. As we believe, as we know that this program has become a cornerstone of our faith, it's become a cornerstone of our healing in Fiji and around the world this wonderful morning. So I want to extend our greetings to the leadership of our nation, His Excellency the President, Mr. George Konusi Konrote, and your family. We greet you and we congratulate you, sir, for today. We believe that you are installing as a commander of the 1st Battalion in the military forces, and big congratulations on your achievement today. Also extend our greetings to the Honorable Prime Ministers, Mr. Josiah Voreqe Bainimarama, and his dear wife, the children and the grandchildren. Bula vinaka, sir. Vinaka vakalevu na veiqaravi, vinaka vakalevu na veiliutaki ena noda matanitu ena gauna bolebole ko ni veiliutaki tiko kina ena gauna oqo. Au vakabula tale ga vei kemudou na turaga na ministers, na lewe ni cabinet ministers, assistant ministers, vei kemuni na members of the parliament, speaker of the parliament, and the leaders of the opposition. Sa toro na gauna oqo mo kidavaka nomuni bula ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu ena mataka vinaka ni siga nikua. Vakabula tale ga vei kemuni na vunivola tudei, veitabana ni veiqaravi kina na liga na matanitu. Sa cavuti na veikidavaki kei na vakavinavinaka, vinaka vakalevu na veiqaravi, vinaka vakalevu na yalo ni vosota ena kena tutaki tiko na veiqaravi vei ira na lewe ni vanua ena duidui ni taba ni veiqaravi ko ni veiqaravi tiko kina ena veitabana vakamatanitu ena mataka ni siga nidai. Au veikidavaki tale ga na vanua o Viti, na matanitu e tolu kei na yasana e 14, vei kemuni na liuliu ni veiyavusa, liuliu ni veitokatoka kei na liuliu ni veimataqali, na veikorokoro e 1193, kei na tikina e 195, kei na veiyanuyanu voleka e rauta tiko ni 300. Vanua cava ko ni vakarorogo tu mai kina, vanua cava ko ni sema tu mai kina ena mataka nikua. Kalou ga ni kila na ka ni lako curuma tiko ena mataka nikua. Au sa via taura na gauna oqo mo kidavaki iko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu ena mataka ni siga nidai. Au sa cavuta tale ga na vakabula kei na veikidavaki ki na veiliutaki ni veimatalotu vaKarisito e Viti nidai. Na turaga na qase levu na Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, Reverend Doctor Vakadewa Vosa, na vukevuke na Vunivola Levu, Talatala Qase Ili Vunisiwai, vukevuke ni Vunivola Levu, Talatala Qase Iliesa Naivalu, kei na liuliu ni veivakalotutaki, Talatala Qase Iliesa Koroi. Dou sa bula vinaka na ulu veiqaravi. Vakatalega kina vei kemudou na italatala qase na loma ni tabacakacaka e 59, vei kemuni na ivakatawa, na tuirara, tuirara levu, Siga Dina, Suka Tuberi, loma ni soqosoqo lotu, Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Au sa cavuta na veikidavaki ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu ena mataka ni siga nidai. Kidavaki kemuni tale ga na turaga na Archbishop na Lotu Katolika e Viti kei Rotuma, na liuliu na president ni Seventh Day Adventist, na Lotu Anglican, kei kemudou na veiqase levu, na veiliutaki, na veitacini vaPenitiko, na kena mataivalu, na kena veiqaravi, kena veitalatala qase. Au sa cavuta na veikidavaki kau sa gusudra na qase levu ni soqosoqo lotu na New Methodist Christian Fellowship, meu kidavaka na nomuni bula ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu ena mataka vinaka ni siga nidai. Sa cavuta tale ga na vakabula kei na vakavinavinaka ena loma ni Mai Television, na turaga na director, Mr Stanley Simpson, kei na nomuni vuvale. Vanua cava ni vakarorogo tu mai kina, vinaka vakalevu na yalovinaka ena kena vakaleleci tu na vatavata ni veiqaravi oqo me ra qaravi kina na lewe i Viti kei ira vakarorogo tu mai ena mataka nikua. Vakavinavinaka tale ga kei na marama na CEO ena vuku ni kena vakaiotaki tu na veiqaravi ena mataka nikua. Vei kemudou na transmission team, vinaka vakalevu na veiqaravi. Kau sa vakabula tale ga ki vua na ilumuti ni Kalou, na qase levu ni Lotu Wesele Vakavoui, na New Methodist Christian Fellowship, vanua cava ni vakarorogo tu mai kina ena mataka nikua, ni sa bula vinaka. Vinaka vakalevu turaga, vakavinavinaka vakalevu na turaga ena vuku ni nomuni rogoca na kaci, vakavinavinaka vakalevu na vuku ni nomuni rogoca na vision, rawa ni mai vatu kina oqo e dua na vatavata ni veiqaravi. Se koya na Miracle Do Happen, ra masulaki kina na lewe ni vanua mai na veisiga kece sara, mai na Moniti ki na Vakarauwai, 11 ki na 12 na kaloko ena mataka vinaka ni siga nidai. Au sa cavuta tale ga na veikidavaki vei ira na noqu itokani keitou na veiqaravi tiko ena mataka nikua. Au sa kidavaka tiko na bula i talatala qase Iliesa Vuli. Haleluya. Apisai Vuli, ni vosota. Vakatalega kina na bula nei brother Derek Christopher. Keitou na veiqaravi tiko yani ena mataka vinaka ni siga nikua. Me bale turaga na marama, vanua cava ni vakarorogo tu mai kina ena mataka nikua. Ni veitokoni mai, ni vakabauta, ni qiri mai. Baleta ni da vakabauta na porokaramu oqo, na vatavata ni veiqaravi oqo, e vakarautaka sara na Kalou me veiqaravi vei kemuni e Viti kei vuravura. Ena vuku ga ni noda veimasulaki, ni da vakabauta na Cakacaka 2:21, ni na bula koya yadua e sa masuta na yaca i Jiova ena mataka vinaka ni siga nidai. Ena keitou na masulaka tiko na tolu na ulutaga sa dau masulaki tiko ena veigauna kece ni veiqaravi. Na bula i talatala qase Apisai Vuli, ena masulaka tiko na noda vanua. Na bula nei taciqu o Derek Christopher, ena masulaka tiko na noda matanitu, kau na qai mai vakacavara tiko na veimasulaki. Ena vuku ni kena masulaki tiko na lotu vaKarisito e Viti edaidai. Ni na oti na veimasulaki ya, sa na qai dola tiko na teveli ni veiqaravi vei kemuni na qiri tiko mai, na qiri tiko mai ena talevoni sa tiko ena screen, na 3275136. Ka rawa tale ga ni vakauta mai na nomuni text message ena 9072117. For the non-iTaukei speakers, wherever you are tuning from, believe and receive that God will show up and show off His power wherever you are tuning from this morning. So after our prayer for the three items, the vanua, the church and the government, then we will allow the calls. So you can tune in, you can call on the landline 3275136, and also you can send your text message on 9072117 this wonderful morning. So I request Senior Pastor Apisai Vuli to commence this program with a prayer for the vanua this wonderful morning. Turaga, keimami sa masulaka neimami vanua ena mataka ni siga nikua. Vakavinavinakataki nomuni veivakarautaki na baleta neimami vanua. Masulaka vei kemuni Jiova, keimami sa dulaka yani vei kemuni. Laveta yani vei kemuni neimami Kalou ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga na Yalo Tabu, keimami sa cabora vei kemuni na yasana e 14 neimami vanua ena mataka ni siga nidai. Keimami sa masulaka noqu Kalou na yasana vakaturaga o Lau, yasana vakaturaga o Cakaudrove, Bua kei Macuata ena mataka ni siga nidai. Yasana vakaturaga o Tailevu, na yasana vakaturaga o Rewa, na yasana vakaturaga o Naitasiri ena mataka ni siga nikua, na yasana vakaturaga o Ra ena mataka ni siga nidai. Keimami sa masulaka vei kemuni, cabora vei kemuni Jiova ena mataka ni siga nidai. Na yasana vakaturaga o Ba, sa levu na qeteqete ligamuni Jiova ena mataka ni siga nidai. Yasana vakaturaga o Nadroga kei Navosa ena mataka ni siga nikua. O Serua kei Namosi ena mataka ni siga nidai. Vaka kina Turaga na yasana vakaturaga o Kadavu ena mataka ni siga nidai. Na yasana vakaturaga o Lomaiviti, sa masulaka neimami vanua ena mataka ni siga nidai. Keimami laveta na qeteqete ligamuni Jiova, na kena veiliutaki ena mataka ni siga nidai. Ira na veituraga ni yavusa, na veituraga ni mataqali, turaga ni tokatoka ena mataka ni siga nidai. Keimami sa masulaka, keimami laveta tiko na qeteqete ligamuni Jiova ena mataka ni siga nikua. Ni na vakayacokaki neimami vanua ena mataka ni siga nidai. Na maroroya neimami vanua, maroroya na kena kawatamata ena mataka ni siga nidai. Maroroya noqu Kalou na kena veidela ni vanua ena mataka ni siga nidai. Au sa masulaka vei kemuni Jiova ena mataka ni siga nidai. Na tikina 195 na tikina neimami vanua. Au sa masulaka Jiova, o ira veiliutaki kina. O ni cakacaka mana Jiova, Turaga na Yalo Tabu, mera vakararavi kemuni, mera vakabauti kemuni neimami Kalou ena mataka ni siga nidai. Au sa masulaka na veikorokoro ena mataka ni siga nidai. Na 1193 na koro ena neimami vanua Turaga, au sa masulaka ena mataka ni siga nidai. O ira na lewena ena mataka ni siga nikua, na kena veikoro lelevu, na veikoro lalai ena mataka ni siga nidai, na kena veiyanuyanu ena mataka ni siga nikua, au sa masulaka Turaga na Yalo Tabu neimami vanua ena mataka ni siga nidai. Keimami sa vakaravita vei kemuni neimami Kalou ena mataka ni siga nikua. Keimami vakabauta Turaga neimami vanua, e sega tale ni dua na ka ena bula kina neimami vanua, ena bula ga vei kemuni Jiova na nomuni vosa. O neimami Kalou ena mataka ni siga nidai, au sa masulaka Turaga na kena iqoliqoli, o na kena qele, na kena veikau ena mataka ni siga nidai. Au sa cabora vei kemuni Jiova, levu na qeteqete ligamuni Turaga ena mataka ni siga nidai. O me sa ubiraki, o me silitaki tu ena dra talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka ni siga nidai. Sega ni guilecava na yanuyanu vinaka o Rotuma ena mataka ni siga nidai. Au sa masulaka vei kemuni Jiova mo ni cakacaka mana, maroroya neimami vanua Turaga ena mataka ni siga nidai. Kena kawatamata, o sa laveti ena qeteqete ligamuni Jiova, mo ni sa veiliutaki ni cakacaka mana vakacoka Jiova Tamaqu ena mataka ni siga nidai. Me silitaki tu neimami vanua ena dra talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka ni siga nidai. Ni boroya Turaga, maroroya na kena kawatamata noqu Kalou ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu noqu Kalou na vakacoka neimami vanua ena mataka ni siga nidai. Nomuni vosa ni kaya, kalougata na mataqali, kalougata na koro, kalougata na vanua. O e nodra Kalou ko Jiova ena mataka ni siga nidai. Turaga, au sa masu noqu Kalou neimami vanua, sa biu na qeteqete ligamuni Jiova mo ni maroroya, ni liutaka neimami Kalou. Kemuni duadua ga mo ni vakarokorokotaki ena neimami vanua Tamaqu ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu sara au vinaka oqo. Vinaka vakalevu nomuni veivakarautaki. Keimami ciqoma na vakabauta na vinaka, keimami ciqoma na vakabauta na cakacaka mana, keimami ciqoma na vakabauta na maroroi neimami vanua ena mataka ni siga nidai. Me laveti, me rokovi, me dokai. Vosa vinakataki ga kina na yacamuni. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Turaga, kemuni vakavinavinaka tale vei kemuni Jiova neimami Kalou, na aua vinaka oqo Turaga, na platform oqo na noqu Kalou, kemuni masu kina Tamaqu ena mataka ni siga edai. Vinaka vakalevu Turaga ena mataka ni siga edai noqu Kalou, keitou vakacobara tale ga vei kemuni na matanitu neimami Kalou ena mataka ni siga edai Turaga, me na vakila neimami Kalou na isau ni cakacaka, liga ni veiqaravi neimami Kalou, na bula ni rerevaki kemuni, na bula ni vakanuinui vei kemuni na noqu Kalou, cakacaka dodonu Turaga ena mataka ni siga edai. Vinaka vakalevu neimami Kalou ena mataka ni siga edai Turaga, kemuni duavata Turaga ena mataka ni siga edai noqu Kalou, kemuni masulaka Turaga na bula ni veiliutaki ena mataka ni siga edai. Nomu vosa neimami Kalou ka kaya, o ira na veiliutaki sa vu ga vei kemuni ena mataka ni siga edai. Liuliu neimami Kalou Turaga na bula ni Prime Minister kei na nona vuvale, kemuni masulaka dou bula vei kemuni Turaga ena mataka ni siga edai. Vinaka vakalevu noqu Kalou, na vuku, na kila ka, na ituvatuva ka, na vakaturaga vinaka na noqu Kalou, na bula ni rerevaki kemuni Jiova ena mataka ni siga edai Turaga. Kemuni masulaka neimami Kalou na dou bula vei kemuni Turaga, na bula ni President neimami Kalou, na nona vuvale ena mataka ni siga edai Turaga. Vinaka vakalevu neimami Kalou na yalo vinaka, vinaka vakalevu neimami Kalou na nomu digidigi Turaga, kemuni digitaki ira na noqu Kalou me so ni cakacaka, liga ni veiqaravi neimami Kalou, na vanua oqo ko Viti Turaga ena mataka ni siga edai. Vinaka vakalevu neimami Kalou Turaga, all members of the parliament Turaga ena mataka ni siga edai noqu Kalou, sa masu Turaga vei kemuni Jiova, all assistant ministers Tamaqu ena mataka ni siga edai, na kena liga ni veiqaravi, so ni cakacaka na noqu Kalou ena mataka ni siga edai Turaga. Vinaka vakalevu neimami Kalou ena mataka ni siga edai Turaga, kemuni masulaka dou bula vei kemuni Jiova. Vinaka vakalevu Turaga na vuku, vinaka vakalevu na kila ka, vinaka vakalevu neimami Kalou na ituvatuva vakaturaga vinaka na noqu Kalou ena mataka ni siga edai, loma ni division, loma ni department Turaga, o ira me veiqaravi kina Jiova neimami Kalou ena mataka ni siga edai Turaga. Keitou sega ni guilecava neimami Kalou, leader of the opposition, speaker of the house, members of the opposition Tamaqu ena mataka ni siga edai neimami Kalou, kemuni masulaka Turaga dou bula vei kemuni ena mataka ni siga edai Turaga, na ka e tuvani, na ka e biu neimami Kalou, vakavinavinaka tale vei kemuni Jiova, kauta laivi Turaga na yalo e duidui, na yalo sega ni vakalomami neimami Kalou, me na duavata Turaga ira na veiliutaki neimami Kalou ena mataka ni siga edai Turaga. Vinaka vakalevu neimami Kalou ena mataka ni siga edai, sega ni guilecava neimami Kalou Turaga, o ira kece neimami Kalou na permanent secretaries Turaga, e 21 na noqu Kalou ena mataka ni siga edai, duidui na veiqaravi, duidui neimami Kalou Turaga na itavi ena mataka ni siga edai noqu Kalou, kemuni vakavinavinaka tale vei kemuni Jiova ena mataka ni siga edai. Vinaka vakalevu Turaga na vuku, vinaka vakalevu Turaga na kila ka, vinaka vakalevu neimami Kalou na ituvatuva neimami Kalou ena mataka ni siga edai Turaga, me na cici neimami Kalou Turaga na matanitu na noqu Kalou, me na cici ga neimami Kalou na nomu tuvatuva, na nomu serau Turaga ena mataka ni siga edai. Masulaka dou bula vei kemuni na noqu Kalou, o ira kece neimami Kalou Turaga na cakacaka neimami Kalou vakamatanitu, o ira na fire, vinaka vakalevu neimami Kalou dou bula Turaga, o ira na minister neimami Kalou ena mataka ni siga edai Turaga, ni matanitu Turaga ena mataka ni siga, na mataivalu Turaga, o ira na officer na noqu Kalou, o ira na navy Turaga, na dou commander Turaga, o ira kece na officers na noqu Kalou Turaga, kemuni masulaka dou bula vei kemuni Jiova ena mataka ni siga edai. Vinaka vakalevu Turaga na yalo vinaka, vinaka vakalevu neimami Kalou na nomu digidigi Turaga ena mataka ni siga edai noqu Kalou Turaga, me so ni cakacaka, liga ni veiqaravi neimami Kalou, vakaruataki na yacamuni Tamaqu ena mataka ni siga edai Turaga. Vinaka vakalevu neimami Kalou me na cakacaka dodonu Turaga. Vinaka vakalevu neimami Kalou na mataka ni siga edai, kauta laivi neimami Kalou na corruption, kauta laivi neimami Kalou Turaga so na ka Turaga ena mataka ni siga edai noqu Kalou, me tamata cakacaka dodonu Turaga, rerevaki kemuni na Kalou ena mataka ni siga edai Turaga. Keitou vakavinavinaka tale vei kemuni Jiova, vakacobara na dou bula vei kemuni, masu sega tale e dua na yaca, yacamuni ga Jisu neimami Turaga, Jisu na iVakabula. Jiova na neimami Kalou, mami masu vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua, mami cavuta na vakavinavinaka levu. Vinaka vakalevu na bula, vinaka vakalevu na kaukauwa, vinaka vakalevu na igu, vinaka vakalevu Turaga na yau vinaka oqo ni vakatara me keimami mai dabe tale, me mami domoduataka na lotu vaKarisito e Viti edaidai ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, nomuni vosa tukuna, na raica na kena yaga, na kena matavinaka ni ra tiko vakalomavata na veiwekani ena mataka vinaka nikua, na veiwekani vaKarisito, na veiwekani sa mai vei kemuni ena mataka nikua. Turaga, au sa masulaka na nodra bula na veisoqosoqo lotu vaKarisito e Viti nikua. Masulaka na lotu e Wesele e Viti kei Rotuma, na kena veiqaravi, kena veiliutaki, na kena mataivalu na Kalou, kena ituvatuva ka, na kena veilawalawa ka na Kalou. Au sa masu ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni na vakacoka, vinaka vakalevu na basika, vinaka vakalevu na nomuni lumu veivakaukauwataki, ni na drodro vei ira na veiliutaki, drodrova na bula ni veiqaravi, drodrova na nodra bula na lewena, lewe ni soqosoqo lotu. Ena mataka vinaka ni siga nikua, me ra dua na vanua me ra qara kina, me ra raici kemuni ena ivakataotioti ni gauna oqo, ni se kemuni na sala kei na dina kei na bula. Ena mataka ni siga nidai, masulaka vei kemuni nodra bula na Archbishop, na lotu Katolika, haleluya, lotu Ekelesia, na lotu Anglican, na president ni lotu Kavitu ena mataka ni siga nidai. Masulaka tale ga vei kemuni nodra bula na veitacini vaPenitiko, na kena qase levu, na kena veitalatala qase. O Turaga, na kena veiqaravi, na kena mataivalu. Turaga, vinaka vakalevu. Sa levu na duidui, sa levu na veika e yaco tu na noda Viti nikua. Sa levu na tatawasewase, sa levu na tiko yavavala, Turaga. Ia Turaga, ni vakadeitaki keimami, Turaga, na yago i Karisito. Solia vei keimami na yalo ni cakacaka vata. Solia vei keimami na yalo ni veilomani, Turaga. Solia vei keimami, Turaga, na yalo ni veirogorogoci, na yalo ni vakabauti kemuni, na yalo ni qaravi kemuni vakayalo vakaidina. Ena mataka ni siga nidai, Turaga, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu nomuni na vakacoka. Vinaka vakalevu Turaga, me dua e basika, me dua e laurai, laurai tiko kemuni. Me kakua ni dua e basika ga vakataki koya. Me kakua ni dua e lako Sukuraka tu ga na kaukauwa vata kei koya Turaga. Me tale ni sa levu kina na yalo era vakamavoataki, levu kina na yalo e kasere. Vinaka vakalevu Turaga ni na vakacoka me basika tiko o kemuni ki na nomuni kauveilatai ena ivakataotioti ni gauna oqo. Turaga vinaka vakalevu. Levu na gauna bolebole, levu na parofita vakailasu era sa tubu e Viti nidai. Turaga, mami sa tagutuva, mami talaraka, mami basuraka ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ena mataka vinaka ni siga nikua, o ira na nomuni italai. Ni solia vei ira Turaga na lomani kemuni, yalo ni qaravi kemuni, na yalo ni vakabauti kemuni. Because we know and believe, your word says in Romans 1:17 that the righteous shall live by faith. Hallelujah, this wonderful one. Vinaka vakalevu, solia vei keimami Turaga na cakacaka vakadodonu. Solia vei keimami Turaga na yalo ni bulataka na bula savasava, na yalo ni maroroya na savasava ni Kalou, na yalo ni vakabauti kemuni Turaga, na yalo ni vakararavi vei kemuni Turaga. Ena mataka vinaka ni siga nikua, ena nomuni vosa tukuna, ni sa kalougata na tamata sa vakararavi vei Jiova, ka nuitaki Jiova duadua ga. Ena mataka vinaka ni siga nidai, vinaka vakalevu Turaga na vakacoka. Vinaka vakalevu Turaga, nomuni rarama ka caudre Viti ena yabaki 1830, vakatale kina yabaki 1835. Na rarama ya Turaga, ke sa mani tabogo. Vinaka vakalevu Turaga, mami sa vakawaqaca ena kaukauwa ni yaca i Jisu. We call your consuming fire from the Mount Carmel today, today in the name of Jesus, that will ignite another fire. Hallelujah. Na bukawaqa vou ena kama tale e Viti nikua. Ni na vakayagataka na nodra bula nomuni lumuti e Viti nikua, me ra vakawaqaca tale na buka sa mai boko, me ra ni vakalesui na bula me lesu vei kemuni. Na bula kavoro era na vakayagataki. Hallelujah. Era na mavoa, era na biligi, era na beci, era na rai vei kemuni, baleta ni ra vakabauta na inuinui vou, na inuinui bula sa vu duadua ga mai vei kemuni. Ena mataka vinaka ni siga nidai, Turaga, nomuni vosa tukuna, sa kalougata na matanitu sa nona Kalou ko Jiova, kei na mataqali ko ni sa digitaka me nodra ivotavota. Ena mataka vinaka ni siga nikua, vinaka vakalevu nomuni yalodina. Vinaka vakalevu Turaga nomuni dau masu. Masu ena yacamuni Jisu na neimami Turaga, Jisu na neimami iVakabula talei dina e duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Sa cavuti na vakavinavinaka levu ena mataka vinaka ni siga nidai. Kau sa tokaruataka tale na veikidavaki vei kemuni na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vanua cava ni vakarorogo tu mai kina, na veikorokoro, na valenivolavola, se mo ni vakarorogo tu mai vale. Au sa veikidavaki tiko vei kemuni ka vakabula tiko yani ena talei ni Gone Turaga o Jisu ena mataka nikua. Au kidavaka tale ga nomuni bula na luve i Viti, kemuni sarasara tu mai ena mataka nikua ena veivanua ni veiqaravi. Au sa kidavaka nomuni bula ena kemuni tiko na vanua ni veivakadonutaki, ena correction centers kece. Au sa kidavaka nomuni bula ena talei ni Gone Turaga o Jisu ena mataka vinaka ni siga nidai. Sa dua na qiri sa tiko qo, ni sa bula vinaka. Sa bula. Ni bula vinaka. Sa bula vinaka. Ia, ni bula vinaka. Mai. Mai TV. Io. Nomuni kerekere. Ia, tou sa bula vinaka na italatala ena mataka vinaka nikua. Au via cavuta ga e dua na vakavinavinaka ena vuku ni noqu a qiri tiko yani ena loma ni vica na siga sa oti. Emeni. Kei na masulaki tiko na noqu bula ena vuku ni tubu ni dra. Au vakavinavinaka niu qai lai lako i valenibula sa lutu sara. Ia au cavuta na vakavinavinaka vei kemudou na italatala na kena tokoni tiko na veimasulaki me baleta na noqu bula kei na noqu bula ni vuvale. Kena ikarua ga talatala, au gadreva meu masulaki niu lako i valenibula, vaka ratou tukuna mai vei au ni noqu kidney e viavia leqa tiko. Au sa nanuma meu mai kerea tale na veimasulaki ena mataka vinaka nikua vei kemudou. Kena iotioti beka ga me vakarusai sara ga vakadua na yalo ni tubu ni dra. Me oti vakadua na tubu ni dra kei na noqu kidney me masulaki ena mataka vinaka nikua. Koya beka ga ya talatala kei na neirau bula ga ni vuvale, me masulaki ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Nau, kevaka sa veivakarautaki na Kalou ena vuku ni tubu ni dra, vakabauta na Kalou na sereka na nomu kidney, vakatalega kina na loma ni vuvale ena mataka vinaka ni siga nidai. Talatala qase. Turaga, au sa masulaka na marama e qiri tiko mai ena mataka ni siga nidai. Turaga na Yalo Tabu, na vuku ni tubu ni dra. Iko na tubu ni dra, ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu, mo normal. Oti ena yaca i Jisu na mataka ni siga nidai. Au sa masulaka na nona bula mai buradelana, yaco na qeteqete ni yavana. Lewe, na sui, na viciko, na una dra. Au sa masulaka Jiova na mataka ni siga nidai. Laurai tale tu ga vei koya na nona kidney ena mataka ni siga nidai. Turaga, au sa masulaka noqu Kalou na cakacaka mana. Iko na kidney, iko mo cakacaka na ka ko a buli kina. Ena yaca i Jisu na mataka ni siga nidai. Nomuni vosa ni kaya Turaga, we ni kemuni kuita, mami sa vakabulai kina. Turaga na Yalo Tabu, ke sa rawa ni rai na mataboko, rogo na didivara. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni Jiova ni na vakavinakataka na kidney nei Nau ena mataka ni siga nidai. Dela na vakabauta ena mataka ni siga nidai. Tou sa receive-taka na kidney vou ena mataka ni siga nikua ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu na bula, vinaka vakalevu na veisereki. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Taciqu, dua ga na text e tiko qo. Masulaki ga na bula ni vuvale nei Matawalu, na nodratou bula na veiwatini, na bula ni nodratou qarava na Kalou ka me ratou tokoni koya tale ga ena vuku ni cakacaka ni Turaga. Na kena ikarua ga, na masulaki tale ga na bula nei Sevu, e curu tiko qo i valenibula. Dua tale ga na qiri sa tiko qo, ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Sa vakanadaku tale na qiri. Turaga, keitou vakavinavinaka tale vei kemuni Jiova neimami Kalou ena mataka ni siga edai, vuku ni text neimami Kalou ena mataka ni siga edai Turaga. Neitou vakabauta na noqu Kalou ena mataka ni siga edai nikua Turaga, na ka ratou gadreva, na ka ratou vinakata na noqu Kalou, me na sotavi kei na power kei na kaukauwa ena yacamuni Jisu ena mataka ni siga edai. Vinaka vakalevu neimami Kalou ena mataka ni siga edai Turaga, na yagomuni matau, matau dina Turaga, me na toso, cakacaka mana neimami Kalou, veivakabulai Turaga, na bula ni cauravou ya neimami Kalou ena mataka ni siga edai Turaga. Vinaka vakalevu neimami Kalou nikua Turaga, na ka e vesuki neimami Kalou, cakacaka kece ni butobuto Turaga, sa vatusa ga neimami Kalou Turaga, camusa ga neimami Kalou kei na power kei na kaukauwa ena yacamuni Jisu ena mataka ni siga edai. Vinaka vakalevu Turaga na nona bula na noqu Kalou, me na kunea na vinaka, kunea neimami Kalou na sautu, kunea neimami Kalou na sautu lagilagi Turaga ena mataka ni siga edai neimami Kalou, me kemuni ga na sala, vu ni dina, vu ni bula na noqu Kalou ena mataka ni siga edai Turaga. Vinaka vakalevu neimami Kalou na bula na vuvale ena mataka ni siga edai Turaga, na kena tokoni koya neimami Kalou, na itavi, na veikacivi Tamaqu na nona bula Jiova ena mataka ni siga edai. Vinaka vakalevu Turaga na bula ni vuvale ena mataka ni siga edai Turaga, na kena duavata, veilomani vata Turaga, na bula ni dauta, na bula ni daunana Kalou ena mataka ni siga edai Turaga. Keimami masu na dou bula vei kemuni Jiova ena mataka ni siga edai Turaga, na kena duavata, veilomani vata na noqu Kalou ena mataka ni siga edai Turaga. Veivakabulai neimami Kalou, loma ni vuvale Turaga ena mataka ni siga edai. Kaya Tamaqu na vosa neimami Kalou ena Josua 24:15, o yau kei na noqu vuvale na qaravi Jiova ga ena mataka ni siga edai Turaga. Turaga, vinaka neimami Kalou, me na vakadinadinataka Turaga ni lako vata kei kemuni, me na vakadinadina neimami Kalou loma ni vuvale Turaga ena mataka ni siga edai Turaga. Na digidigi neimami Kalou cakava nikua Turaga, baleta kemuni sa rui Kalou vinaka, kemuni lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu sara ena mataka ni siga edai. Vinaka vakalevu neimami Kalou Turaga na bula ni cauravou ya ko text Tamaqu ena mataka ni siga edai, noqu Kalou Turaga, na bula ni Timoci. Right now in the name of Jesus Turaga, curuma neimami Kalou na bula, ni veiliutaki ni Yalo Tabu Turaga na nona bula, me na toso neimami Kalou Turaga, me na vakabauti kemuni Turaga ena mataka ni siga edai, noqu Kalou Turaga. Na katuba neimami Kalou e tasogo, ena tadola neimami Kalou kei na power kei na kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka ni siga edai. Vinaka vakalevu Turaga na vesuki neimami Kalou, na ka e vesuki na bula ni vunica noqu Kalou ena mataka ni siga edai Turaga. Vinaka vakalevu neimami Kalou na kaukauwa kei na power na nona vosa neimami Kalou, na veisereki Turaga ena mataka ni siga edai, noqu Kalou, me na vakila na nona bula na vinaka sa tu ga vei kemuni Jiova ena mataka ni siga edai. Keimami masu ena vakavinaka, Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Tou na qiri sa tiko qo, ni sa bula vinaka. Praise the Lord, ni sa bula. Ni sa bula vinaka. Talatala qase, tou sa waraka tiko ga na qiri ya. E dua na text qo. Ni sa bula vinaka. Nomuni kerekere. Bula. Mai, ni kerekere mai. Bula vinaka. Keitou sa rogoci kemuni tiko, ni kerekere mai. Tou se waraka tiko ga na qiri ya. Me qai kerea me masulaki ga na vuvale nei Linda mai Edenville. Sotava tiko na dredre ena vuku ni nodratou lako vata kei Jisu. Karua tale ga na masulaki na bula nei marama ena vuku ni tauvimate tiko qo mai Berkeley Crescent ena mataka nikua. Turaga, au sa masulaka e rua na text ena mataka ni siga edai, na bula nei Linda ena mataka ni siga nikua. Au sa cabora vei kemuni Jiova, vanua cava e dabe tiko mai kina ena mataka ni siga edai, na cakacaka mana nona bula, nona matavuvale. Dela ni nona vakabauta Turaga ena mataka ni siga nidai. Ni vakabauti kemuni Jiova, ni kemuni ga rawa ni vakavinakataka nona bula, nona vuvale ena mataka ni siga nidai. Au sa masu ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu ni na takoso, ni na vakacoka na veivakarautaki, dredre, veiulunivanua, veika e lako curuma ena mataka ni siga nidai. Turaga ni Yalo Tabu, ni na veisereki neimami Kalou, na cakacaka mana vakatakilai kemuni Jiova ena mataka ni siga nidai. O, me vakarokorokotaki ga kina na yacamuni. Karua ni text noqu Kalou sa masulaka. O, ni na veivakarautaki Jiova, na veisereki, na veivakabulai, cakacaka mana vakacoka ena mataka ni siga nikua. O, me vakarokorokotaki ga kina na yacamuni. Iko na baca, iko na tauvimate, biuta na lewe, biuta na sui, biuta na vakanananu, biuta na bula. Lako tani vanua dravuisiga ena yaca i Jisu ena mataka ni siga nidai. Keitou sa ciqoma na bula, ciqoma na veisereki, ciqoma na bula ena yaca i Jisu ena mataka ni siga nidai. Keitou masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Ni sa bula vinaka. Bula vinaka. Ni sa bula. Bula. Kerea ga na nomuni kerekere. Au vinakata me masulaki na yavaqu rua e mate tiko. Io. Au vinakata me masulaki na yavaqu rua. Dua tale. Oti na noqu sala ni lailai, na sala suasua, sala lailai, sala suasua me masulaki tale ga. Koya ga ya? Ia, me masulaki na neitou matavuvale. Sa donu. Dabe na vakabauta taciqu, ni na masulaki tiko o taciqu Toto ena mataka ni siga nidai. Turaga, keitou vakavinavinaka tale vei kemuni Jiova neimami Kalou ena mataka ni siga nidai, Turaga, na bula ni qase ya neimami Kalou. Qiri mai Turaga ena mataka ni siga nidai noqu Kalou. Vinaka vakalevu Turaga, vakakina na vakabauta Tamaqu ena mataka ni siga nidai noqu Kalou. Kemuni na qai cakacaka mana Tamaqu nona bula ena mataka ni siga nidai Turaga. Na yavana neimami Kalou Turaga, curuma beka na mosi, sega ni rawa beka ni taubale na noqu Kalou ena mataka ni siga nidai. Kei na pawa kei na kaukauwa ena yacamuni Jisu. Sa masulaka na yava neimami Kalou me na duri kei na kaukauwa Turaga, me rawa ni qarava kina itavi neimami Kalou. Me na vakavinavinaka tale vei kemuni Jiova ena mataka ni siga nidai Turaga. Vinaka vakalevu Turaga nona bula neimami Kalou ena mataka ni siga nidai Turaga. So beka na ka e lako curuma neimami Kalou, so beka na dredre, na uluvonu e lako curuma na noqu Kalou ena mataka ni siga nidai Turaga. Kemuni vakavinavinaka tale vei kemuni Jiova na yacamuni neimami Kalou ena mataka ni siga nidai. Sega ni dua na ka dredre Turaga ena mataka ni siga nidai noqu Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na yacamuni rai kina na mataboko, e rogo kina na didivara Turaga. Vinaka vakalevu neimami Kalou na yacamuni neimami Kalou mai na mai TV neimami Kalou Turaga, na vanua qiri mai Turaga, me ni vakabula neimami Kalou na yavana Turaga, kei na pawa kei na kaukauwa ena yacamuni Jisu ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga na ka e gadreva, na ka e tagica neimami Kalou, na vanua Turaga, rawa ni mami suasua kina Tamaqu ena mataka ni siga nidai noqu Kalou, kei na pawa kei na kaukauwa ena yacamuni Jisu. Sa masulaka neimami Kalou na vanua taumate Turaga, me na bula neimami Kalou nikua Turaga ena mataka ni siga nidai noqu Kalou, na bula neimami Kalou, kei na pawa kei na kaukauwa ena yacamuni Jisu ena mataka ni siga nidai. Turaga, keimami vakavinavinaka tale vei kemuni Jiova, nikua sa receive-taka neimami Kalou na bula, sa receive-taka neimami Kalou vata neitou vakabauta Turaga ena mataka ni siga nidai. Laveti, rokovi, dokai, vakacecere na yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Ni sa bula vinaka. Dua tiko ga noqu kerekere. Mai. Dua tiko ga noqu kerekere. Mai, ni kerekere mai, kerekere mai. Qo ga i Bau, kerea ga na veimasulaki mai vei noqu na. Io. E dau tu ga qo i vale, tauvimate tiko. Nunu tu ga dua na side ni yagona, sa kerea na veimasulaki. Sa donu, dabe na vakabauta. Qo na dau tiko i vale. Sa donu. Ciqoma na sau ni masu ena mataka vinaka ni siga nikua. Talatala qase. Turaga, nomuni vosa ni kaya, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni Jiova ena mataka ni siga nidai. Au sa masulaka na marama ya noqu Kalou mai Ba, ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu, mai buradelana, yaco na qeteqete ni yavana. Lewe na sui, na viciko, na dra, sereki, vakabulai ena yaca i Jisu ena mataka ni siga nidai. Malumalumu ni dua na yasana ena mataka ni siga nikua. O, me na bula, me na normal na yagona ena yaca i Jisu ena mataka ni siga nidai. Ni qai curuma na lewe, curuma na dra, curuma na viciko, curuma na nona bula. Me sereki ena yaca i Jisu ena mataka ni siga nidai. Tou sa ciqoma na bula, ciqoma na veisereki ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Keitou masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Brother, dua ga na text sa tiko qo. Nodrau bula noqu cauravou, me rau kakua ni vakararavi ena ka ni vuravura oqo, ka me vakararavi tale na nodrau bula vua na Kalou. Kena ikarua ga, me vakadrodroi lesu tale mai na wai kei na livaliva kei na neitou vale, baleta ni sa musu tu. Kei na kena ikatolu, na mate ni suka sa sele oti, gadrevi tiko me mavo na mawe ni sele. Tolu na text. Turaga, keitou vakavinavinaka tale vei kemuni Jiova neimami Kalou ena mataka ni siga nidai Turaga. Vinaka vakalevu neimami Kalou na text Tamaqu ena mataka ni siga nidai noqu Kalou. Kemuni kila Turaga na ka rau lako curuma ena mataka ni siga nidai, na bula ni cauravou na noqu Kalou ena mataka ni siga nidai Turaga. Na vanua neimami Kalou e sarasara mai, na vanua neimami Kalou e vakarogo kina mai neimami Kalou ena mataka ni siga nidai Turaga. Vinaka vakalevu neimami Kalou ena mataka ni siga nidai Turaga, me na kune na bula, me na kune na vakacegu Turaga, kei na pawa kei na kaukauwa ena yacamuni Jisu ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga ni qai dolava na katuba vei koya na noqu Kalou, me na vakanuinui vei kemuni Turaga ena mataka ni siga nidai. Ka Tamaqu na vosa na Jeremaia 17:7, kalougata vinaka na tamata ko vakararavi vei Jiova, ka nuitaki Jiova duadua ga ena mataka ni siga nidai. So vakararavi na ose, so vakararavi na qinivalu, ia kei koya neimami Kalou na vakararavi duadua ga vei kemuni Turaga. Baleta na nona vinaka neimami Kalou sa tu vei kemuni Jiova ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga ena mataka ni siga, loma ni vuvale neimami Kalou ena mataka ni siga nidai Turaga. Musu na wai, musu na livaliva neimami Kalou ena mataka ni siga nidai Turaga. Keitou vakavinavinaka tale vei kemuni Jiova, baleta ga na neitou vakabauta neimami Kalou ena mataka ni siga nidai Turaga. Sa masulaka na wai, masulaka na livaliva neimami Kalou nikua Turaga, me na on kei na pawa kei na kaukauwa ena yacamuni Jisu ena mataka ni siga nidai. Na kaukauwa sega ni tu vei keitou, na kaukauwa tu vei kemuni Turaga, me na vakila na vuvale ya Turaga ena mataka ni siga nidai neimami Kalou, kemuni Kalou kauwai ena mataka ni siga nidai. Otioti neimami Kalou ni text Tamaqu ena mataka ni siga nidai noqu Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na bula neimami Kalou ni text mai Tamaqu, na tauvimate e lako curuma ena mataka ni siga nidai neimami Kalou. Sa masu na noqu Kalou, sa kacivaka Turaga ena yacamuni Jisu na vanua e mosi, na vanua neimami Kalou sa vakarau sere Tamaqu ena mataka ni siga nidai Turaga, me na bula kei na pawa kei na kaukauwa ena yacamuni Jisu ena mataka ni siga nidai Turaga. Keimami vakavinavinaka tale vei kemuni Jiova, sa receive-taka neimami Kalou kei na bula neimami Kalou kei na pawa kei na kaukauwa ena yacamuni Jisu ena mataka ni siga nidai. Laveti, rokovi, dokai, vakacecere na yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Ni sa bula vinaka. Io, dou bula mai Suva. Io, ni sa bula vinaka mai Labasa. Bula vinaka sara na turaga na italatala. Sa qiri tu yani qo na kerekere baleta tiko na momosi ni yava, mosi ni duru. Naka. Na dibi qo vakauasivi na mosi tiko na da sui ni dakuqu, na backbone ni muri, dakuqu. Kerea na nomudou veimasulaki. Sa mate tu beka ni qase, sa bibi tu na yabaki. Au vakabauta tiko ga na nomudou veimasulaki ni rawa ni kauta laivi na veileqa tu yagoqu na gauna. Vinaka vakalevu sara na veivuke. Dou moce toka. Vinaka vakalevu qase, vakabauta na Kalou na veivakarautaki ena mataka ni siga nidai. Turaga, au sa masulaka na turaga ya na mataka ni siga nikua. Qiri tiko mai na mataka ni siga nidai. Turaga na Yalo Tabu, sa cabora na bula vei kemuni Jiova. Mai buradelana, cau na qeteqete ni yavana, lewe na sui, na viciko, na ua, na dra. Au sa masulaka na nona bula Jiova. Na sui tu ni dakuna, a tu na momosi ni yago, toso tiko na yabaki. Ena mataka ni siga nidai au sa masulaka na nona bula. Kemuni na cakacaka mana, vua ni bula e tiko kina. Ena mataka ni siga nidai, ni na veisereki, na vakatakilai kemuni tiko noqu Kalou. Ni o kemuni na vu ni bula, kemuni na vu ni veisereki, kemuni na vu ni cakacaka mana ena mataka ni siga nidai. Na vakacokaki na nona bula Turaga me sereki. Vakabulai ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena mataka ni siga nidai. Keitou sa ciqoma na bula, ciqoma na veisereki. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Dua ga na text qo, masulaki na bula nei Losana e Pacific Harbour, bula ni vuvale kei na veilomani. Kena ikarua ga, me masulaki na bula nei Serupepeli e curu tiko e Natabua, nona application ena ika16 ni siga ni vula o Sepiteba. Kei na kena ikatolu ga, na mataqu imatau e seila tiko, qai dau mosi tiko na uluqu. Turaga, keitou vakavinavinaka tale vei kemuni Jiova na Kalou ena mataka ni siga nidai. Sa masulaka Turaga na bula nei Losena na noqu Kalou ena mataka ni siga nidai Turaga, na ka lako curuma na noqu Kalou ena mataka ni siga nidai. Vakavinavinaka tale vei kemuni Jiova. Sega ni ligamuni Kalou, ni ligamuni Tamaqu me na via vakabulai. Se na dodonu tale ligamuni Turaga me rogoca neimami Kalou na daru tagi ena mataka ni siga nidai Turaga. Vinaka vakalevu neimami Kalou ni tagi duadua ga vei kemuni Jiova. Ni kerekere vei kemuni na noqu Kalou ena mataka ni siga nidai Turaga. Na bula ni duavata, veilomani neimami Kalou, loma ni vuvale Turaga ena mataka ni siga nidai noqu Kalou. Vakavinavinaka tale vei kemuni Jiova. Kemuni na qai dolava na katuba Turaga. Kemuni na qai veiciqomi, cudruvaka neimami Kalou na yalo ni cudrucudru, na yalo sega ni vakalomami neimami Kalou. Sa vakamata Turaga kei na pawa kei na kaukauwa ena yacamuni Jisu ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga na bula ni taciqu ya Tamaqu ena mataka ni siga nidai noqu Kalou. Na ka lako curuma neimami Kalou ena mataka ni siga nidai Turaga. Sega ni rawa ni rai neimami Kalou ena mataka ni siga nidai Turaga. Na matana neimami Kalou ena mataka ni siga nidai. Turaga neimami Kalou kei na pawa kei na kaukauwa ena yacamuni Jisu ena mataka ni siga nidai Turaga. Na ligamu imatau dau dina Turaga. Oh, we receive healing, Father God. Ena pawa kei na kaukauwa ena yacamuni Jisu ena mataka ni siga nidai. Turaga, sega ni lomana neimami Kalou Turaga na bula ni taciqu ya ena mataka ni siga nidai, na kisi neimami Kalou mai Natabua Turaga. Masulaka dou bula vei kemuni. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni na noqu Kalou ena mataka ni siga nidai Turaga. Vinaka vakalevu neimami Kalou na bula Turaga. Me na ciqomi kemuni Turaga. Me na vakabauti kemuni na noqu Kalou. Me na vakanuinui vei kemuni Turaga. Baleta sega ni dua na ka e dredre vei kemuni ena mataka ni siga nidai. Kemuni masu ena vakabauta. Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Talatala qase, dua ga na text qo. Me masulaki na bula nei Wame, na isau ni repair ni nona motoka. Na kena ikarua ga, me masulaki na dua na vuce e tiko e ketequ, ka tauvi au tale ga na vuvu kei na mosi ni noqu mawe ni sele. Sa dua tale ga na qiri tiko qo, ni sa bula vinaka. Sa drop tale na qiri, talatala qase. Turaga, au sa masulaka na text ena mataka ni siga nikua. Au sa laiva na qeteqete ni ligamuni Jiova na bula nei Wame ena mataka ni siga nidai. Na nona gadreva tu na ka vakailavo, na kena repair na nona motoka ena mataka ni siga nikua. Au sa masulaka na kaukauwa mana ena yaca i Jisu. Turaga, e nomuni na siliva, e nomuni na koula, e nomuni na yalo kece ga ena mataka ni siga nidai. Au sa masu noqu Kalou, dela na vakabauta ena mataka ni siga nidai. E laveti yani vei kemuni Jiova ni na takoso, e cakacaka mana, dolava na mata ni katuba. Baleta nomuni vosa ni kaya Turaga, ni kemuni na katuba. Kevaka e dua na tamata e curu kina, e curu mai, o, ena kune kakana, vakabulai tale ga ena mataka ni siga nidai. Ni na veivakarautaki na bula i Wame ena mataka ni siga nikua. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena mataka ni siga nidai. Au sa masulaka tale ga na karua ni text ena mataka nikua. O, na mate ena mataka ni siga nidai. Au sa masulaka na nona bula Jiova ena mawe ni sele Turaga. O, noqu Kalou, ena mataka ni siga nidai Turaga, na veisereki, veivakabulai ena yaca i Jisu ena mataka ni siga nidai Turaga. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni Jiova. Na tara na mawe ni sele ya, na tara na nona bula. O, na vakamavotaka, na kauta laivi na vo ni mate ena yaca i Jisu ena mataka ni siga nidai. Tou sa ciqoma na bula, ciqoma na veisereki. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Dua tale ga na text sa tiko qo. Na noqu cauravou me vakalesui tale mai vale. Kena ikarua, na noqu scholarship me veivakarautaki kina na Kalou. Kei na kena ikatolu, na sasaga ni bisinisi ni neitou na. Turaga, keitou vakavinavinaka tale vei kemuni Jiova neimami Kalou ena mataka ni siga nidai Turaga. Tolu na text neimami Kalou ena mataka ni siga nidai Turaga. Masulaka Turaga vei kemuni na bula ni cauravou ya neimami Kalou Turaga, na vanua e lako kina, cakacaka kina ni buto neimami Kalou ena mataka ni siga nidai Turaga. Vinaka vakalevu neimami Kalou na veiliutaki ni Yalo Tabu Turaga. Me na toso neimami Kalou na nona bula Turaga. Veivakabulai koya neimami Kalou Turaga, me na lesu mai vale Turaga ena mataka ni siga nidai noqu Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na nona bula Tamaqu ena mataka ni siga nidai Turaga. Vakayagataki koya neimami Kalou me na vakabauti kemuni Turaga. Na dredre neimami Kalou lako curuma Turaga, na ka e vesuki kina Turaga ena mataka ni siga nidai Turaga. Vinaka vakalevu neimami Kalou mataka ni siga nidai kei na pawa kei na kaukauwa ni yacamuni Jisu, me na veisereki neimami Kalou na nona bula Turaga, me na vakila na nona vinaka sa vu ga vei kemuni ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu neimami Kalou ena mataka ni siga nidai Turaga, vuki neimami Kalou na bisinisi ena mataka ni siga nidai noqu Kalou Turaga, masulaka Turaga vei kemuni, masulaka na vuku, masulaka na kila ka, masulaka neimami Kalou Turaga na veimaroroi neimami Kalou ena mataka ni siga nidai Turaga vakailavo, me na tubu neimami Kalou na bisinisi Turaga, me rawa neimami Kalou ni vakarautaki na yacamuni ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu neimami Kalou na bula ni cauravou ya, lewa ma, ena mataka ni siga nidai noqu Kalou, vinaka vakalevu Turaga ni tou bula Jiova, sa ciqoma ena vakabauta Turaga na veisereki neimami Kalou, na scholarship Turaga, vakabibi neimami Kalou Turaga na vuli Turaga ena mataka ni siga nidai neimami Kalou, keimami vakavinavinaka tale vei kemuni Jiova ena mataka ni siga nidai, keimami masu ena vakabauta, Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka, talatala, isa au kerekere ga, au kerekere ni masulaki na neitou bula vakavuvale, o keitou kece sara ga mai vua na turaga na tamaqu, na marama na tinaqu, o ratou na tuakaqu, na taciqu, me keitou sereki, me cavuraki vei keitou na veiyalo cala kece keitou dau vesuki tu kina vakayalo, vakayago, me vesuki, kerea tale ga me biuta vei keitou na Turaga na yalo ni rerevaki koya, yalo ni muria na nona vosa, na yalo ni lomani koya na yakavi vinaka nikua, na ivesu kece ga keitou vesuki kina, vakaveitalia, na marijuana, tavako, na mateni, na vakailala, na vucesa, na spirit kece ga au kerekere me masulaki, me cavuraki mai vei keitou vakavuvale, me solia vei keitou na Kalou na yalo ni lomani koya. Vinaka. Turaga, au sa masulaka na qiri lako mai na mataka nikua. Na yalo ni veivesu, o iko na yalo cala, na yalo mai bulu, na yalo mai eli. Au sa cavuraki iko, rusa na kaukauwa ni yaca i Jisu ena mataka nikua. Na nodratou ta, na nodratou na, na vuvale kece, o ratou na isolisoli. Ke toso na vosa muri, vosa muri na Kalou. Au sa cancel taka, au cavuraka ena kaukauwa ni nomuni dra savasava ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na veivakarautaki. Vinaka vakalevu Turaga na yalo ni vakabauti kemuni. Ko ni na sovaraka e loma ni vuvale. Yalo ni rerevaki kemuni, mo ni rokovi, mo ni dokai, mo ni veilaveti kina na Kalou ena bula ni vuvale oqo. Vinaka vakalevu Turaga na yalo ni vakabauta. Vinaka vakalevu na teivaki ena loma ni vuvale oqo. Sa rokovi, dokai tiko ga kina na yacamuni. Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Talatala qase, dua ga na text qo. Na bula ni gunugunu yaqona neirau cauravou, a waraka tale tiko ga na nona cakacaka. Kena ikarua, na bula nei Sereima, curumi batabata tiko, ka sega ni lako tiko na mate ni vula ena dua na gauna balavu. Kena ikatolu, momosi ni sema ni yagoqu kei na noqu itilotilo. Turaga, au sa masulaka na text ena mataka ni siga nikua. Au sa cabora vei kemuni Jiova na mataka ni siga nidai. Cavuta laivi na yalo ni gunugunu yaqona, yalo ni mateni na mataka ni siga nidai, me kaukauwa mana na yaca i Jisu. Biuta na bula, lako tani vanua dravuisiga na yaca i Jisu na mataka ni siga nidai. Turaga, masulaki na bula ni cauravou ya ena mataka ni siga nidai, ena kaukauwa mana na yaca i Jisu, na nona cakacaka, o na application ena mataka ni siga nikua. Kemuni na veivakarautaki, na dolava na mata ni katuba ena mataka ni siga nidai, na cakacaka mana noqu Kalou, ena kaukauwa mana na yaca i Jisu ena mataka ni siga nidai. Au sa masulaka na mosi ni sema ni yago, o na mate, noqu Kalou, na mataka ni siga, na bula ni Sereima na mataka ni siga nikua. Au sa masulaka na nona bula ena mataka ni siga, kaukauwa mana na yaca i Jisu. Cakacaka mana me normal na nona bula ena kaukauwa mana na yaca i Jisu ena mataka ni siga. Mai Muradara na yaca na kitikiti na vana, lewe na sui na viciko na nona dra. O na veisereki, na veivakabulai ena kaukauwa mana na yaca i Jisu ena mataka ni siga nidai. Turaga, tou sa ciqoma na bula, tou sa ciqoma na veisereki, tou sa ciqoma na cakacaka mana, tou sa ciqoma na vakacuka ena kaukauwa mana na yaca i Jisu ena mataka ni siga nidai. Qo neitou ga ni masu, masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Dua na text qo, na bula nei Waisa mai Lautoka, na bula ni veimurimuri kei na kana marijuana. Kei na kena ikarua, me keirau veilesuvi tale vata kei noqu na. Kei na dua na qiri sa tiko qo, ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka turaga na italatala, au kerekere me masulaki ga nona bula na ganequ, Josefa Maroqiqi, nona kisi ni veilewai na Vukelulu i Tavua. Au kerekere me masulaki mada ga me sereki sara ga nona bula vakayalo, me ciqomi Jisu, me soli vei koya na yalo ni veivutuni dina, me veivutuni, me saumaki, me lesu vua na Turaga. Emeni. Vinaka vakalevu. Turaga, vinaka neimami Kalou na mataka ni siga nidai. Turaga, qiri mai neimami Kalou na nau ya, Tamaqu, na mataka ni siga nidai, noqu Kalou. Turaga, na bula nei Josefa ena mataka ni siga nidai, noqu Kalou. Turaga, na ka e lako curuma ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu neimami Kalou, Turaga, na vakabauta, Turaga, ena mataka ni siga nidai, noqu Kalou, kemuni na qai veisereki, kemuni na qai cakacaka mana, Turaga, ligamuni matau dau dina, Turaga, me na toso, cakacaka mana, Turaga, veivakabulai neimami Kalou na nona bula, Turaga, ena mataka ni siga nidai, noqu Kalou, Turaga. Turaga neimami Kalou, kei na pawa, kei na kaukauwa na yacamuni Jisu, ena mataka ni siga nidai, noqu Kalou, Turaga, sa ciqoma, Turaga, na veisereki vua na nona bula, na ka e vesuki kina, Turaga, na kana marijuana neimami Kalou, na vakailewa, Turaga, na vakaveitalia ni bula, Turaga, me rusa neimami Kalou, kei na pawa, kei na kaukauwa na yacamuni Jisu, ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu, Turaga, na mataka ni siga nidai, noqu Kalou, sega ni cava, Turaga, na bula neimami Kalou nei Waisa, Tamaqu, e text mai Lautoka, Turaga, na mataka ni siga nidai, na ka e vesuki kina, Turaga, ena mataka ni siga nidai, kei na pawa, kei na kaukauwa na yacamuni Jisu, sa ciqoma, Turaga, na veisereki, sa ciqoma ni, Turaga, na veivakagalalataki ni nona bula, Turaga, ena mataka ni siga nidai, kana marijuana, unu yaqona, noqu Kalou, ena mataka ni siga nidai, Turaga, sa ciqoma neimami Kalou, kei na pawa, kei na kaukauwa na yacamuni Jisu, ena mataka ni ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga na bula ni vuvale ya. E lako curuma na neimami Kalou na dredre Turaga ena mataka ni siga nidai. Right now, Father God, in the name of Jesus, we receive restoration. We receive, Father God, provision neimami Kalou, bula Tamaqu ni vuvale Turaga ena mataka ni siga, na bula ni nodatou na, bula ni nodatou ta Turaga. Kacivaka na veilomani, kacivaka neimami Kalou, veitaunumata na noqu Kalou. Keimami vakavinavinaka tale vei kemuni Jiova ena mataka ni siga nidai Turaga, keimami masu neimami Kalou na vakabauta, masu neimami Kalou na veiciqomi, masu neimami Kalou Turaga ni vakanuinui vakararavi vei kemuni. Masu ena yacamuni ga Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Talatala qase, dua na text sa tiko qo. Me masulaki na bula nei Jovesa, e mosi tiko na tolona, e yaco sara ki na yavana. Sa oti qo e dua na vula, vakavuna tiko na nona vakalutu cakacaka. Na kena ikarua ga, me dua na cakacaka ni noqu cauravou, kei na nona konitaraki ni lako i valagi. Kei na kena iotioti ga na bula nei Alipate, ena veilewai tiko nikua. Talatala qase. Turaga, au sa masulaka na bula ena mataka ni siga nidai, na text e lako tiko mai ena mataka ni siga nikua. Turaga, au sa masulaka na tolo ya ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Lako tani na mosi. Lako tani na vanua dravuisiga ena yaca i Jisu. Ena mataka ni siga nidai. Biuta na bula ya. Lako tani na vanua dravuisiga. Sega na mutu kina ki na nona bula. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ena mataka ni siga nidai Turaga. Me sereki. Ke tu na kesi, na vosa muri. Ke tu na vosa minimini ni tamata. O Turaga, au sa cavuivuvutaka laivi. Ena yaca i Jisu. Ena mataka ni siga nidai me sereki. Vakabulai ena yaca i Jisu. Ena mataka ni siga nidai au sa masulaka. Noqu Kalou na vaqara cakacaka ena mataka ni siga nidai. Na application noqu Kalou. Me lako i tai. Au sa masulaka noqu Kalou. Turaga na cakacaka mana takoso noqu Kalou. Kemuni na vakarautaka na matanikatuba ni nona bula. Ena mataka ni siga nidai. Na dela ni gagadre. Dela ni vakabauta ena mataka ni siga nidai. O Turaga au sa masu noqu Kalou. Ni na takoso Jiova ena mataka nikua. Ni na vakacoka na cakacaka mana vakarautaka Tamaqu. Ena mataka ni siga nidai, me vakarokorokotaki ga kina na yacamuni noqu Kalou. Ena mataka ni siga nidai, au sa masulaka noqu Kalou, sa cabora vei kemuni Jiova. O Turaga na takoso na veivakarautaki. Cakacaka mana kei na text ena mataka nikua. Ena dela ni nodra vakabauta noqu Kalou. Tou sa ciqoma na cakacaka mana Jiova. Ena mataka ni siga nidai. Qo na tuga ni masu. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Dua ga na text sa tiko qo. Na noqu gone yalewa e yali tiko nona file ena command center. Me re-enlist tale na tabacakacaka ni ovisa. Na kena ikarua, Basoga mai Labasa. Noqu na e mosi tiko na duruna, matetaka, vata kei nona yaca, kei noqu ta, e mosi tale tiko na dakuna. Brother Toto. Turaga, vinaka vakalevu neimami Kalou ena mataka ni Aleluya. Vinaka vakalevu na bula, na veisereki. O, na veivagalalataki. Vinaka vakalevu neimami Kalou na veivakabulai. Ena mataka ni siga nidai noqu Kalou. Duruna, matetaka. Nodratou ta, na mosi ni dakuna. Vinaka vakalevu Tamaqu ena mataka ni siga nidai. Na bula ni gone yalewa Tamaqu. Ena mataka ni siga nidai noqu Kalou na ka lako curuma. Nikua neimami Kalou, sitaka Turaga ena mataka ni siga nidai noqu Kalou Turaga. Na bula neimami Kalou na veilewai. O, ra vakatulewa, o, ra vakaio. Raica neimami Kalou na ka e vuni Turaga. Ena mataka ni siga nidai. Neimami Kalou tu kina na file Turaga. Ena mataka ni siga nidai neimami Kalou, kemuni vakavinavinaka tale vei kemuni Jiova. Nikua na noqu Kalou ena mataka ni siga nidai Turaga. You will show up and you will show up, Father God, your power. Kei na power, kei na kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ena mataka ni siga nidai Turaga. Na kisi ni veilewai na noqu Kalou. E nomuni kece na lewa. Nomuni kece na tuvatuva neimami Kalou ena mataka ni siga nidai Turaga. Baleta ga nona text na noqu Kalou. Me na vakabula neimami Kalou. Kei na power, kei na kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ena mataka ni siga nidai. Na vuvale yani neimami Kalou ena mataka ni siga nidai Turaga. Na ka lako curuma neimami nodratou ta. Mosi beka na dakuna, mosi beka na yavana, lako curuma neimami Kalou na dredre, na ulunivanua na noqu Kalou, ena mataka ni siga nidai Turaga. Vinaka vakalevu neimami Kalou ena mataka ni siga nidai Turaga na nona bula. Masulaka na nona bula vei kemuni, loma ni vuvale duavata, veilomani Turaga. Katuba tadola na noqu Kalou, masulaka na nodratou bula vei kemuni Jiova, sa ciqoma na bula, waiwai, sautu, saulagilagi Turaga. Ena mataka ni siga nidai, keimami masu ena yacamuni ga Jisu, na iVakabula. Emeni, emeni. Talatala qase, dua na text qo. Na gagadre ni noqu vakamau, ka vakilai tiko na dredre mai na vale, ena vakatatao mai vei noqu na. Kena ikarua, siki mai Savusavu, mosi ni boto ni yavana, ka sega ni lako tiko vavinaka. Kena ikatolu ga, e vuce tiko na liga i noqu ta, ka mosi na yavana, kei na mata ni uto ni noqu na, kei na mosi ni yava. Turaga, au sa masulaka noqu Kalou na text ena mataka ni siga nikua. Kemuni Turaga na cakacaka mana, kemuni Turaga na vakacoka. Ena mataka ni siga nidai na gadre tiko noqu Kalou baleta na vakamau. Ena mataka ni siga nidai tu beka na yalo ni vakatatao, yalo ni vakalatilati. Kemuni Turaga na dolava na matanikatuba Jiova na takoso. Cakacaka mana, dela ni gagadre noqu Kalou me vauci na bula. Ena mataka ni siga nidai. Kemuni veivakarautaki Jiova, gadreva tiko beka me tiko savasava, me tiko dodonu e matamuni Jiova. Kemuni na vakarautaka na cakacaka mana noqu Kalou. Ena mataka ni siga nidai, ni na veisotavi Jiova. Ena mataka ni siga nidai, vakarautaka na ka noqu Kalou. Ena mataka ni siga nidai, me sara me raica na qaqalo ka ni ligamuni Jiova. Ni na cakacaka mana. Ena mataka ni siga nidai, mai Savusavu. Au sa masulaka noqu Kalou. Na vuci ni yava, ena mataka ni siga nidai. Sega tiko ni lako vavinaka. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu, sa masulaka na yava ya. O iko na vuce, lako tani ena vanua dravuisiga. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena mataka ni siga edai. Me sereki, vakabulai ena yaca i Jisu ena mataka nikua. Turaga, o na Turaga ya ena mataka ni siga edai na vuce ni liga. Ena yaca i Jisu, iko na vuce ni liga. Biuta, biuta na liga ya. Lako tani vanua dravuisiga. Ena yaca i Jisu ena mataka ni siga edai. O me sereki, vakabulai ena yaca i Jisu ena mataka nikua. Na marama na tinana, mataka ni siga nikua, na mate ni uto. Au sa masulaka na uto, na gacagaca, na velelevu, na velalai. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu, sala ni dra. O me sereki, vakabulai. Iko na mate ni uto, biuta. Biuta na marama ya. Lako tani vanua dravuisiga. Yaca i Jisu ena mataka ni siga edai. Turaga, me sereki, vakabulai. Tou sa ciqoma na bula ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena mataka ni siga edai. Keitou masu ena vakabauta. E yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Taciqu, dua ga na text qo, me masulaki na bula ni Alice mai Veisari, vakilai tiko na vakatatao ni kena lisitaki na qele. Kena ikarua, o Joe kalasi 5 ena Waka District School, masulaki ga na nona veitarogi. Kena ikatolu, Apakuki, e tauvi katakata ka vuvu tiko. Emeni. Turaga, vinaka vakalevu neimami Kalou ena mataka ni siga edai. Turaga, na text ko lako mai ya Tamaqu ena mataka ni siga edai, noqu Kalou, vinaka vakalevu Turaga. Kei na pawa kei na kaukauwa ena yacamuni Jisu. Sa ciqoma Turaga na veisereki, sa ciqoma neimami Kalou na veivakabulai ena mataka ni siga edai Turaga. Vinaka vakalevu neimami Kalou ena mataka ni siga edai Turaga mai Veisari. Text mai neimami Kalou Turaga na vakatatao Turaga. Vinaka vakalevu neimami Kalou na kemuni na katuba Turaga ena mataka ni siga edai. Na qai dolava na katuba neimami Kalou me na release-taka neimami Kalou Turaga. So beka na ka e neimami Kalou e gadrevi. So beka na neimami Kalou na ka vinaka Turaga ena mataka ni siga edai, noqu Kalou Turaga. Vinaka vakalevu Jiova. Kemuni qai dolava na katuba kei na pawa kei na kaukauwa ena yacamuni Jisu ena mataka ni siga edai. Vinaka vakalevu Tamaqu ena mataka ni siga edai Turaga na veitarogi neimami Kalou nikua Turaga. Vinaka vakalevu neimami Kalou na vuku, na kila ka. Vinaka vakalevu neimami Kalou na ituvatuva neimami Kalou ena mataka ni siga edai Turaga. Sa ciqoma neimami Kalou na maka vinaka. Sa ciqoma neimami Kalou Turaga na bula ni pasi vinaka Turaga ena mataka ni siga edai, noqu Kalou Turaga. Me na tadola na katuba neimami Kalou ena mataka ni siga edai Turaga. Vinaka vakalevu Turaga ena mataka ni siga, na bula ni Apakuki Tamaqu ena mataka ni siga edai, noqu Kalou Turaga. Na ka lako curuma ena mataka ni siga edai neimami Kalou Turaga, na vuvu, na katakata Turaga. Curu mai neimami Kalou na bula. Oh, we receive healing, we receive power, we receive restoration neimami Kalou na bula Turaga. Kei na pawa kei na kaukauwa ena yacamuni Jisu ena mataka ni siga edai. Keimami masu ena vakavinaka, Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Talega dua na text qo. Neirau bula vakaveiwatini ena vosa muri kei na vosa minimini. Kena ikarua na vaqara cakacaka ga. Kena ikatolu na bula ni cudrucudru kei na lomaca e tiko vei neitou ta. Tolu na text. Turaga, au sa masulaka na tolu na text ena mataka ni siga nidai, nodra bula na veiwatini. Tu beka na vosa muri, vosa minimini, vosa dusi ni tamata ena mataka ni siga nidai, yali veiqati. Au sa cavuta laivi, vakarusa laivi ena yaca i Jisu ena mataka ni siga nidai. O Turaga, so beka na ka e sa na muria tu na nodra bula. O Turaga, na Yalo Tabu, na saumaka laivi ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena mataka ni siga nidai. Au sa masulaka noqu Kalou na cakacaka mana, veisereki, duru oni, duru bukawaqa na nodra bula, viribaiti rau, silitaki rau ena dra talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka ni siga nidai. Au sa masulaka noqu Kalou na cakacaka mana Jiova. O na bula ni vaqara cakacaka ena mataka ni siga nidai. Kemuni na takoso noqu Kalou na vakayacora. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni Jiova ena mataka ni siga nikua. Au sa masu noqu Kalou na veivakarautaki Jiova. Dolava na mata ni katuba na veivakarautaki. O noqu Kalou na vanua cava era text mai kina, dela nodra vakabauta ena mataka ni siga nidai. O kemuni na cakacaka mana, kemuni na vakayacora ena yaca i Jisu ena mataka ni siga nidai. Au masulaka noqu Kalou ena mataka ni siga nidai na bula ni tama ni gone ena mataka ni siga nikua. Dou tu beka na vosa ni cudru, tu beka na mataka ni siga nidai na lomaca. Au sa masu ena yaca i Jisu. O na cakacaka mana ni sikabote neimami Kalou. Curuma na lewe, na sui, na vidiku, na dra. O noqu Kalou ena mataka ni siga nidai me sereki ena yaca i Jisu ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu ena mataka ni siga nidai. Ciqomi ena vakabauta. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Dua na text sa tiko qo. Vo tiko e 30,000 me saumi vakaoti kina na neirau vale e Lot 4 Tiri Road mai Nadawa. Na kena ikarua na bula nei Michelle e yali tu na nona, e yali tu mai vale se bera ni lesu tale mai. Vakatale kina na bula ni vuvale nei Pita e Makoi ena bula vakailavo kei na cakacaka. Turaga, vinaka vakalevu neimami Kalou ena mataka ni siga nidai. Turaga, na bula neimami Kalou nei Pita, Turaga, text mai Makoi ena mataka ni siga nidai. Turaga, na bula neimami Kalou ni vaqara cakacaka ena mataka ni siga nidai. Sa masu na noqu Kalou ena mataka ni siga nidai. Turaga, na veivakabulai, veisotavi Tamaqu na nona bula ena mataka ni siga nidai. Turaga, nikua na noqu Kalou me na sainitaka na contract nikua neimami Kalou. Turaga, kemuni qai dolava na katuba vei koya na neimami Kalou ena mataka ni siga nidai. Turaga, vinaka vakalevu neimami Kalou ena mataka ni siga nidai. Turaga, na bula neimami Kalou nei Michael Tamaqu ena mataka ni siga nidai. Turaga, na vanua neimami Kalou e kauti kina na vu ni ca ena mataka ni siga nidai na noqu Kalou. Vinaka vakalevu Turaga nikua kei na pawa kei na kaukauwa ena yacamuni Jisu ena mataka ni siga nidai. Turaga, ena veivuke ni veiliutaki na Yalo Tabu Turaga, qai veivakabulai Tamaqu na nona bula. Vakalesuya neimami Kalou vale Turaga ena mataka ni siga nidai Turaga, me rawa ni qarava kina na itavi, veikacivi Tamaqu na nona bula Jiova ena mataka ni siga nidai Turaga. Vinaka vakalevu neimami Kalou Tamaqu ena mataka ni siga nidai Turaga. E vo neimami Kalou vo 30,000 Tamaqu ena mataka ni siga nidai noqu Kalou. Vinaka vakalevu Turaga ena mataka ni siga nidai. Sega ni dua na ka dredre vei kemuni ena mataka ni siga nidai noqu Kalou Turaga. Vinaka vakalevu neimami Kalou na ligamu imatau taudina Turaga ena mataka ni siga nidai neimami Kalou. Na vanua neimami Kalou Ena lako mai kina na ilavo. Na vanua neimami Kalou Turaga, me na receive-taka neimami Kalou na qele. Turaga, ena mataka ni siga na noqu Kalou. Right now, Father God, we receive neimami Kalou. We confess, Father God, me rawa ni tukuna yalataka neimami Kalou ena mataka ni siga edai Turaga, ni kemuni sa rui Kalou vinaka, Kalou yalodina. Ena mataka ni siga, keimami masu ena vakabauta. Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Talatala qase. Vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni veimasulaki a vakayacori ena bula, ena nodratou bula ena macawa sa oti, kei na bula ni veisiko kei na veiqaravi. Dua na vakavinavinaka ya. Kena ikarua, na noqu bu, o yalewa o Vika, mai Rakiraki, e kidney failure, ka vuvuce tale tiko ga na yavana kei na tubu ni dra. Kena ikatolu, vakavinavinaka tale ga na masu a vakayacori ena macawa sa oti ena vuku ni noqu koro mai Vunisinu mai Rewa. Rua na vakavinavinaka ena mataka nikua. Turaga, vinaka vakalevu sara na mataka ni siga edai. Era sarava tiko na qaqalo ka ni ligamuni Jiova. Ni cakacaka mana e takoso, e vakayaco ka tiko na nodra bula ena mataka ni siga edai. Keimami vakabauta Jiova ena mataka ni siga edai. Na kerea tiko mai na vakavinavinaka levu. Turaga, ni vakavinavinakataki o kemuni Jiova ena mataka ni siga edai. Ena ka ko ni cakava, ni sa veisotavi ki na bula ni vuvale ya ena mataka ni siga edai. Nomuni sa veisereki, nomuni sa cakacaka mana. E basika na ligamuni Jiova ki na nodra bula ena mataka ni siga edai. Ka ra via laveti kemuni Jiova. Turaga, sa vakavinavinakataki ga o kemuni neimami Kalou ena mataka ni siga edai. Ena ka levu ni vakayacora Tamaqu ki na vuvale ya ena mataka ni siga edai. O Turaga, au sa masulaka tale ga na marama ya, na noqu Kalou, ena mataka ni siga edai mai Rakiraki. Ena mataka ni siga nikua, ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Na nona kidney e fail tiko ena mataka ni siga nikua. Vuci ni yago, na tubu ni dra. Au sa command-taka ena yaca i Jisu. Biuta! Lako tani vanua dravuisiga ena yaca i Jisu. Ena mataka ni siga edai. O, ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ni na veisereki, curuma na lewe, na sui, na viciko, na ua, na dra. O, na curuma na nona uto, na gacagaca. Curuma na nona kidney. Ena mataka ni siga edai. O, me sereki vakabulai. Vanua cava e dabe tu kina. Vanua cava e dabe tu kina. Nikua ena vakila na bula, na kaukauwa. O, na sereki bula. Ena yaca i Jisu, ena mataka ni siga edai. Turaga, tou sa ciqoma na bula. Ciqoma na cakacaka mana. Ciqoma na vakayaco ka. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Dua na qiri sa, dua na text sa tiko qo, noqu goneyalewa o Dirauga, e vuli tiko e Andhra College. E dau mosi tiko na ketena, ka levu na gauna e dau vakasukai mai koronivuli. Kena ikarua, vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni veimasulaki, sa mai mamaca sara na yavaqu. Kena ikatolu, na yavaqu e sa kacabote, ka vuce tiko, na vuce a tiko kina, ia au sega ni lako rawa tiko baleta na mate ni suka kei na tubu ni dra. Masulaki ga na tolu. Turaga, vinaka vakalevu neimami Kalou ena mataka ni siga. Jisu, vinaka vakalevu Turaga. Io. Na bula nei Dirauga mai Andhra College. Io, mosi ni kete. Aleluya. Veivakarautaki lomalagi. Release-taki na bula ena yaca i Jisu. Naka. Io, Turaga. Io, kei na pawa, kei na kaukauwa, kei na vakabauta neimami Kalou. Sa receive-taka neimami Kalou na nona bula Turaga. Ena mataka ni siga edai noqu Kalou, me rawa ni qarava kina na itavi. Veikacivi Tamaqu na nona bula Jiova, me na vakadinadinataka neimami Kalou ni nona bula, nona vinaka sa tu ga vei kemuni ena mataka ni siga edai. Vinaka vakalevu Turaga na bula ni qase yani neimami Kalou ena mataka ni siga edai Turaga, lako curuma neimami Kalou, so beka na ka e dredre lako curuma, mosi ni beka na yavana Turaga, ena mataka ni siga edai neimami Kalou sa masulaka na dra, masulaka na sui neimami Kalou, me na bula Turaga, me rawa ni qarava kina na itavi, ena mataka ni siga edai. Na text yani neimami Kalou ena mataka ni siga edai Turaga. E vakavinavinaka tale vei kemuni Jiova Turaga na veimaroroi. Vakavinavinaka tale vei kemuni na noqu Kalou na nomu loloma. E vakavinavinaka tale vei kemuni Turaga na nomu yalodina. Ena mataka ni siga edai noqu Kalou. Sega ni dua na vosa Tamaqu e rawa ni cavuki rawa Tamaqu ena mataka ni siga edai noqu Kalou. Ka levu na vakavinavinaka vei kemuni Jiova. Ena mataka ni siga edai Turaga, kemuni masu ena vakabauta, masu ena vakararavi, masu ena vakanuinui vei kemuni. Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Dua na text sa tiko, talatala qase. Au tauvi milamila tiko. Kena ikarua, e leqa tiko na noqu icegu. Kena ikatolu ga, na quotation ni Job vei Mister Taylor, me dolava na katuba na Kalou. Tolu. Turaga, au sa masulaka na tolu na text ena mataka ni siga nidai. Iko na mate ni milamila. Biuta, biuta na kuli, biuta na bula ya ena yaca i Jisu na mataka ni siga nidai. Lako tani e vanua dravuisiga ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu na mataka ni siga nidai. Turaga, na wele i kemuni iko, keimami sa vakabulai kina. Me sereki na bula ya ena yaca i Jisu ena mataka ni siga nidai. Na curuma na lewe, curuma na sui, curuma na viciko, na ua, na dra. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena mataka ni siga nidai. Dua, Turaga, e leqaleqa tiko na nona icegu ena mataka ni siga nidai. Sega ni normal tiko. Au sa masulaka na yatevuso ena yaca i Jisu. Sa masulaka na pamu ni uto ena mataka ni siga nidai. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Veisereki me normal. O, me normal ena yaca i Jisu ena mataka ni siga nidai. Ena vanua cava e dabe tu kina Turaga. Ena dela na vakabauta e text mai kina Turaga. Na veisereki, veivakabulai ena mataka ni siga nidai. Masulaka tale na quotation ena mataka nikua. Na cakacaka mana Jiova. Dolava na mata ni katuba ena mataka ni siga, veivakarautaki. O, se vakacava na ka e tao tiko. Ena yaca i Jisu, kemuni na vagalalataka. Kemuni Turaga na Yalo Tabu na vakarautaka. Ena yaca i Jisu, ena mataka ni siga nidai. Keitou sa ciqoma na nomuni cakacaka mana. Sa ciqoma na nomuni vakayaco ka. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Dua na text tiko ya. Neitou ta, ena vuku ni ni veivesuki ni gunugunu yaqona kei na dauyalewa. Kena ikarua, neitou matavuvale na bula, na kena vinakati na bula vakayalo me vinaka, kei na kena vakau tani na bula ni tauvimate. Rua na text ya. Turaga, vinaka vakalevu neimami Kalou ena mataka ni siga edai, Turaga, na bula ni qase ya neimami Kalou ena mataka ni siga edai, Turaga, na yalo gunugunu yaqona, Turaga, na noda yalo neimami Kalou ena mataka ni siga edai, Turaga, right now neimami Kalou, kei na power kei na kaukauwa ena yacamuni Jisu, me na release taki neimami Kalou na bula, Turaga, ena mataka ni siga edai. Masulaka na nona bula vei kemuni, Turaga. Nikua neimami Kalou, Turaga, me na sereki. Nikua neimami Kalou me na vakabauti kemuni. Nikua neimami Kalou, Turaga, me na vakadinadinataki vei kemuni Jiova ena mataka ni siga edai na gagadre ni tovo vakayago neimami Kalou, Turaga, na lasa i tuba, na gunugunu yago neimami Kalou, Turaga. Nikua neimami Kalou me na sereki kei na power kei na kaukauwa ena yacamuni Jisu ena mataka ni siga edai. Vakavinavinaka tale vei kemuni neimami Kalou na text ya, Tamaqu, ena mataka ni siga edai, Turaga, na ka e gadrevi, na ka vinakati, Turaga, ena mataka ni siga edai neimami Kalou, Turaga, sa ciqoma ena vakabauta, sa ciqoma neimami Kalou na vakanuinui vei kemuni, Turaga, ena mataka ni siga edai noqu Kalou, Turaga, na bula neimami Kalou vakayalo, ena mataka ni siga edai noqu Kalou, Turaga, bula ni veiwekani vata kei kemuni, ena mataka ni siga edai, Turaga, vinaka vakalevu Jiova, ena mataka ni siga edai neimami Kalou, Turaga, na qai dolava na mata, dolava neimami Kalou, Turaga, na yago, dolava neimami Kalou na katuba, Turaga, ena mataka ni siga edai noqu Kalou, me na rawa, Turaga, na bula ni lako vata kei kemuni, Turaga, me na vakadinadinataka, Turaga, na bula sa tu ga vei kemuni Jiova, ena mataka ni siga edai. Kemuni masu ena vakavinaka, Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Dua na qiri sa tiko qo, ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka, Meni. Meni. Meni tale qase. Io, ni vosa tu ga mai. Au kerea ga ni masulaki na vugoqu lailai o Esther Merelesita Seru, koya dau tauvi koya tiko na milamila. Sa donu. Turaga, au sa masulaka na bula nei Esther Merelesita Seru ena mataka nikua. Na bula ni milamila. Turaga, mai na buna dela ni uluna ki na qeteqete ni yavana. Tara na lewe, na sui, na veiciki, na dra. O iko na milamila. Get out in the name of Jesus right now. And I cast it in the lake of fire where you rightly belong in the mighty name of Jesus. Vinaka vakalevu na bula, vinaka vakalevu na kaukauwa, vinaka vakalevu na kuli vou, na yago vou, na yago e savasava mai vei kemuni. Baleta kemuni a buli koya me savasava ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni veivakabulai. Vinaka vakalevu na veisereki. Jisu na neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Dua na qiri sa tiko qo, ni sa bula vinaka. Ia, ni bula vinaka. Ni sa bula. Ia, qo na veimasulaki. Mai. Kerekere. Kerea me keirau bula na veimasulaki, qo neitou ta dau mosimosi tiko na dakuna. Io. O yau ga dau mosimosi tiko na duruqu, kerea me keirau bau nanumi na veimasulaki. Ena siga levu vinaka ni siga edaidai. Sa ikoya ga ya, talatala qase. Vinaka vakalevu, talatala qase. Turaga, au sa masulaka na turaga ya ena mataka ni siga edai, ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Iko na mosi ni daku. Biuta. Lako tani vanua dravuisi iko ena yaca i Jisu ena mataka ni siga edai. Vaka kina na marama ya ena mataka ni siga nikua, na mate e tauvi koya tiko. Mataka ni siga edai nikua me na sereki. Vakabulai ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Tou sa ciqoma na bula, ciqoma na veisereki. Vei kemuni kuita, rau sa vakabulai kina. Dela ni nodrau vakabauta, bula ena yaca i Jisu ena mataka ni siga edai. Qo na tuqa ni masu, ciqomi na bula, sereki. Yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Vinaka, sa toboki keda tale o gauna ena aua vinaka oqo, ka sa cavuti na vakavinavinaka levu ena vuku ni qiri, ni qiri tu mai kina, vakatale kina na text ni vakauta mai. Na vakabauta na Kalou na veisereki, veivakabulai ena mataka vinaka ni siga nikua. Kau sa cavuta tale ga na vakavinavinaka levu vei ira na dau teitei tiko mai ena vuku ni porokaramu vinaka oqo, vakalima ena dua na siga na Mai Television. Vinaka vakalevu na yalo ni teiteivaki, vinaka vakalevu na yalo ni vakabauta. Au sa cavuta tale ga na vakavinavinaka levu ena vuku ni veiliutaki na Mai Television, na kena management, na turaga na director, na marama na CEO, ratou na transmission team. Vinaka vakalevu na veiqaravi ena vuku ni dua na aua keitou mai veiqaravi tiko kina ena Miracle Do Happen program ena mataka vinaka ni siga nikua. Na cavuta tale ga na vakavinavinaka vakalevu ki vua na lumuti ni Kalou, na qase levu ni soqosoqo lotu na New Methodist Christian Fellowship. Vinaka vakalevu na vuku ni nomuni rogoca tiko na domo ni Yalo Tabu kei na vision me rawa ni vakatu kina oqo na vatavata ni veiqaravi ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga kei na marama, ni qiri tu ga mai ena 9072117, ni vakau tale tu ga mai nomuni text message. Baleta ni sa tekivu tale ga nikua, sa dola tiko nikua na throne room ni soqosoqo lotu. Me bale ni qiri tu ga mai, na Kalou na veivakarautaki. Sa tiko tale ga o ira na italatala qase, era na veimasulaki tiko yani. Me bale ni kakua ni yalolailai ni sa mai cava na aua vinaka oqo, baleta ni keitou na tomana tiko ga na veiqaravi ena veisiga kece sara. Dina sara ni na sega ni live yani ena Mai Television, ia vakabauti na Kalou ni e dua na qaravi iko yani. Kevaka o ni qiri mai se o ni vakauta mai nomuni text message ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na sarasara, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena mataka nikua. So from the Mai Television studio here in Toorak, we say God bless you in Jesus' name. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.